esiamadu akpo ne amegbetodesiadzla kpatohara manwu ya matepeto kuanyegoo unorodibe ne ekwonula tonedo newodrobe onula na ogodo ke azona nyebe numaomado simi amegbetom onala ewona ebe ndode si manwu onaa denawala nukamiatenwu aglegosiami gbemia gblɔ bɛ maawu wɔ numadzɔmadzɔ ne nye bɛ ohe to na miã me le nya sia biam abe ale si amegbetɔ fua nu yene gbe de ne maawu nye numadzɔmadzɔ wɔla de ale ke woate ŋu adrɔ o ɔnu xexia mee ne e lealea be nya aƒetso kaka mee maawo ƒe nyateƒezena le ƒãã be woaka fo i la eke ma nu katãɛ wa ga bum nuwɔlae ne e lealea de nukatã yi mi ma nɔ nufɔ wɔm ko alebe nunyue na nɔ godom to eme o ame aɖewo le aʋatso kam ɖe mi asi xoxo be eyae nye míaƒe mi nya miele gbɔgblɔm nyemegblɔ nenema o ke ne wobu fɔ ame si agblɔ nya sia la wotɔzɔ. E keman a zon la, demi yu datou mia tome, nyo ou ame bu bo tome a. Au, men nyo ou le gwa de keme ou. Mie deme don govay hoho, be yu datou, kwa men si yo menye yu datou la, si ya le nou von fe mou sente. Ma ou nyado kwe dibe, ame a de keme li, si le zoze ou. Au, de kapen hame li ou. Ame a de keme li, si si anou gome ou. e de ken hame li, si diya ma ou fe mou. Ou katan ou tramou, ou katan ou dafou, e de ken me li, si wanou mi ou. De kapen hame li ou, ou pe ve vlo le keke di, abe yodo nou vwene, ou ble ame ngane ngana klo ou fade, ou pe nya ou le abe dafade ene, la dejin nou, ki fode kple veve henli henli yo nou mena ou tang, ou le duji, yina me ouge, ne wodzo yina la wogblẽ aƒe do kple vevesese ɖe megbe womenya ale si wonɔ agbe le ŋutifafa me o eye mawo vɔvɔ ya ɖekeɖeke mele ŋkudu na wo azɔmie nya bena nu si wo se la gblɔ la ame si wo le se la te wogblɔ wona bena amesiame na zɔzɔ eɖokui nu ɖeɖe ale be mawo na dro ʋɔnuhixeme blibo la woma bu amegbetɔ ɖe ke be le dzɔdzɔm le mawo ŋkume esi wòwɔ wo sia dzi ta ɔ elabena sela ɖe ko wò nana mi dìasi be nu vɔ li bom. ke azɔ la woɖe ale si mawu buame be ele dzɔdzɔe la fia eye esia meto sela dzi va o. Sè la ngoutou kwen ma ou pek bwepan de la an ha di dasè lè si an ngouti. Ma ou bwa mè si mesi amè si chokristo ji sè la, bè lè zo zè. Mè te vwote to adè kè ou mè ou. El abè nan a mè si amè ou an nou von, e mè te vwa ma ou pek ngouti kwa kwen lakbo kwa ou. Kèm ma ou vè ou nou, bwou bè ou lè zo zè, abè nou nan nan enè, e si kristou yesou che fedè ou nou la ta. mawu ŋutɔɛ do ŋgɔ tsɔ kristu la ɖó anyi bena to eƒe kumɛ la woatsɔ míaƒe nuvɔwɔ akemi ne mie xɔe dzi seko esia ɖee fia bɛ mawu wɔa nu dzɔdzɔɛ elabe egbɔ dìbleo heŋɛ aɖavaƒu nuvɔn si o mie wɔ tán la dzi. ewɔe sia be ne yaha ɖea fia le gbɛnkɛkɛ sia wɔmɛ be yeŋutɔ la deye le dzɔdzɔɛ eye bɔa ame si xɔ yesu dzi se la hã bɛ ele dzɔdzɔ ye azɔ la nu ka ko miate ŋu aga tso afɔ degbe yi. nanekɛme gali o susu katayi esi mi wɔ sia dzi tayi la o gbede ke esi mi xɔ se tayi nyati si mi tu titre layi nye bɛ wobɔ ame bɛ ele dzɔdzɔ ye ne nye bɛ exɔ kristo dzi se kemenye si wowɔ sia dzi ta o aló maola yúradɔ ɖeɖe kó fẹ ma wowɔ nyéló ɖé mẹ amesiomenye ame yúradɔola hã tɔwa hẽ eh, ɛnyɛ wawo hã fẹ maoba alẹ mao ɖeka kọɛ li eyayẹ eh, eh, abu amesiwo nye yúradɔ la wole dzɔdzɔɛ lẹ wó fɛ xɔsɛnú eyayɛ eh, wabu amesiwo nye yúradɔ la hã bɛ wóle dzɔdzɔɛ lɛ wó fɛ xɔsɛnú ɛkama mẹnye ɖema mietsɔ xɔsɛ sia lɛ sɛ la dɛm dawa kpawo. ðe boŋ míelé se la ɖe te sesĩe